Noswaith dda bawb a diolch am ymuno gyda fi heno, lle byddai'n trafod gweithiau'r artist John Elwyn gyda chi. Before I begin, I'd just like to say that this talk will be in the Welsh, and therefore if you need translation into the English, and if you're viewing this via Zoom, then you're welcome to click on the interpretation icon, which is at the bottom of your toolbar on Zoom, and then hopefully you'll receive a translation into the English language. If you have any problems as well, just send us a message via chat, which is also on the toolbar. Noswaith dda, diolch yn fawr iawn am ymuno gyda fi heno, lle byddai'n trafod gweithiau'r artist dyfed John Elwyn gyda chi. Fe enwyd i Morfudd rwy wedi gweithio yn y Llyfrgell nawr ers 15 o flynyddoedd, gyda gwahanol unedau, gyda'r uned arddangosfeydd i ddechrau, ac yna gyda'r uned digido, ac yn nawr yn gweithio gyda'r casgliadau celf yno. A heno fe hoffwn rhoi mewn welediad i chi i weithiau John Elwyn a chedwr o fewn casgliadau'r Llyfrgell. A fel person lleol cafodd ei magu ym Mhen Gwyn ger Llandysul, mae tirluniau John Elwyn i fi ymgorfforiad o geredigion mewn ffordd. Mae dirluniau fe gyda'i baled o lliwiau llachar a chyfoethog i fi'n cyfleu y profiad o dyfu fyny yn Nhirlun Ceredigion i'r dim. Mae arddull neo-rhamantaidd ef hefyd yn apelio'n fawr iawn at ei. Cafodd Llyfrgell Genedlaethol perthynas agos iawn gyda'r artist trwy gydol ei yrfa, ac o fewn casgliadau Llyfrgell Genedlaethol mae gennym o feithi 50 o weithiau'r artist o fewn y casgliadau. Mae'r gweithiau yma'n amrywio o gweithiau mawr eiconig ar gynfas, gweithiau olew'r gynfas i gweithiau paratoadol ar bapur ganddo. A beth bydd yn dda heno yw rhannu rhai'r gweithiau yna falle mae nifer o'r cyhoedd heb gweld o'r blaen. Felly, ni'n hefyd yn ffodus iawn, wrth gwrs, yn y Llyfrgell Genedlaethol, nid yn unig i cartrefi gweithiau celf artistiaid Cymreig o fewn casgliadau Llyfrgell, ond hefyd i archifen nhw hefyd. Felly, llythyron, felly o fewn Llyfrgell mae yna llythyron rhwng John Elwyn a artistiaid eraill fel Cyffin Williams, John Petts ac Harry Richards, ac hefyd noddwraig o gelfyddydau Cymreig, Winifred Cwm Tennant hefyd. Wrth gwrs, dyna beth sydd yn gwneud y Llyfrgell yn hollol unigryw yw'r ffaith taw nid dim ond casgliadau celf sydd gennym ni yno, ond hefyd archifau'r artistiaid. Felly yn rhoi darlun llawn i ni o cymeriad a gwaith yr artist. Ni hefyd yn ffodus wrth gwrs bod Robert Meirig, sydd yn pennaeth ar Coleg Celf Aberystwyth, wedi gwneud cymaint o waith ymchwil i fewn i John Elwyn, a mae'r Coleg Celf Aberystwyth lawr y lôn o'r Llyfrgell, ac felly yn ei gyfrol o 2000 hefyd, nath e nodi taw trwy'r Llyfrgell Genedlaethol, nath e ddod i adnabod gwaith John Elwyn, pan nathon ni gwahodd i ysgrifennu catalog ôl-syllol ar yr artist i ddathlu benblwydd yn 80 oed. A fel dywed Robert Meirig am John Elwyn yn ei gyfrol yn 2000, since the 18th century, artists have found inspiration in the sublime mountains of Snowdonia and the romantic coastal scenery and industrial landscapes of Wales. But unlike John Elwyn, few have been drawn to the isolated farming communities in the West. His paintings are evocative interpretations of the landscape and people of his native South Cardiganshire. The landscape around Newcastle Emlyn sustained his paintings for over 60 years. The paintings celebrate his Welsh heritage, sense of Welsh identity, and love of narrative. John Elwyn consistently drew from his own observations, experiences, and memories, inspired by his feelings towards the landscape, its people, their language, and long-established social traditions. The Welsh have a word to convey this affection for a community. It is called brogarwch.
Felly roedd magwraeth John Elwyn yn ganolog i waith yr artist trwy gydol ei yrfa, gan y def yn adpar ger Afon Teifi ger Castell Newydd Emlyn ym 1906. Roedd ei dad David Davies yn berchenog ar fenyw Lan Elwyn adpar o le cafodd yr artist ei enw. A fi'n ffodus iawn bod mam fy nghyfaill yn byw yn hen cartre teuluol John Elwyn, a mae hyd yn oed yn credu i danfon y lluniau yma i fi. Yn 1914, fe ddadorchuddiwyd carreg i goffau'r artist ar flaen hen gartref John Elwyn, a creuwyd a greuwyd gan y cerflunydd cerrig Blaenllaw Ieuan Rhys. Fe godwyd yr arian ar gyfer y garreg gan Gymdeithas Gyfeillion John Elwyn. Ac yn ystod adeg plentyndod yr artist roedd adpar yn gymdeithas glos iawn, oedd yn llawn ffermwyr byhyddion a chrefftwyr lleol. Yn ystod y 14th ganrif ar 15, oedd y diwydiant tecstilia riantaeth ar hyd y Dyffryn Teifi. Ond erbyn y 1890, roedd ffatrïoedd tecstiliau wedi disodli mwyafrif gwehyddion a llaw, ac felly roedd arbenigwyr fel tad John Elwyn yn gyflym diflannu. Oedd amser oedd yn medru bod yn anodd iawn ar y felin hefyd i'w rhieni. Oedd y dirwasged economaidd ar ei weitha hefyd adeg hyn, a tlodi enbyd yng Nghastell Newydd Emlyn, a nifer o achosion o tuberculosis hefyd yno. Ond magwraeth hapus iawn cafodd John Elwyn yn adpar, a dyma'r hyn nath ei gyfleu yn ei beintiadau hefyd. A nath e nodi am ei blentyndod hynod hapus. Ganwyd fi sŵn clician clacio fframiau gwau a oedd trw chwal garreg i ffwrdd. Rwy'n sylweddoli fod hyn fel sefyllfa stori dynwydd teg, castell palas cyn cartre ni oedd melyn wlân ar lannau'r Afon Teifi. Ochr arall yr afon ac fewn cyrraedd roeddolion castell, a thu cefn ein melyn ni ar dir uchel o nebu'r castell roedd plaster tir feistr. Perchenog y llain o dir oedd yn unain byw arno. Nid oedd un adeilad arall o fewn y triongl yma, a dyma ein lle chwarae ni, unai'n dringo'r coed neu'n chwarae o gwmpas ar y creigiau yn yr afon, ac yn dal sildyn mewn potau jam yn ystod yr haf. A nes i darganfod yr teithlyfr bach hyfryd yma i Gastell Newydd Emlyn o fewn Castadell Llyfrgell Genedlaethol. Cafodd ei gyhoeddi gan Wasgomer Llandysul ym 1949, a cheir cynllun hyfryd gan John Elwyn ar flaen y deithlyfr ac hefyd hysbyseb ar gyfer felyn wlân i dad David Davies o fewn y llyfryn hefyd. A ni'n meddwl bod hwnna'n hyfryd iawn, felly ni eisiau rhannu hwnna gyda chi heno. Oedd John Elwyn yn braslinio'n gyson yn blentyn, bob tro'n cystadlu mewn eisteddfodau lleol, ac yn ymarfer ei sgiliau drwy gopïo ffotograffau o enwogion fel Lloyd George a Ieuan Gwynedd oedd yn hongian yn ei ysgol Sile, ar walu ysgol Sile. Fe nath e hefyd dechrau gopïo adlewyrchiadau weithio Suzanne, oedd o fewn ei wyddoniadur i blant gan Arthur Mee, sef gwyddoniadur oedd e wedi medru prynu trwy safio ei holl arian boced i brynu. Oedd Suzanne artist byddai'n cael dylanwad mawr ar waith John Elwyn nes ymlaen. Ac yn Rhagfyr 1934, pan oedd John Elwyn yn 19 oed, fe dawodd Ysgol Ramadeg Llandysul er mwyn dechrau'r gwrs diploma 2 flynedd yng Ngholeg Celgyfyrddin, lle dysgodd pwysigrwydd persbectif, cynllunio, anatomi, calligraffi, portreadau, bywluniadau a dylunio bywyd llonydd. Tra'n Nghyfyrddin, cafodd ffaith bod ei diwtor yn hoff iawn o'r artist Ffranc Brangwyn, tipyn o dylanwad ar John Elwyn. Ond wedyn nath e symud i ffwrdd o'r dylanwad yma pan nath ei gwblhau astudiaethau fe yn y West of England College of Art ym Mryste 1937. Achos fyna cafodd ei dylanwadu'n fawr gan ei diwtor a'r artist Evan Charlton. Am Mryste wedyn, enillodd John Elwyn ysgoloriaeth 3 mlynedd i astudio yn y Coleg Celf Frenhinol yn Llundain. A'n anffodus, nid oes yna ryw lawer o weithiau o'i gyfnod ym Mryste yn bodoli, ond o fewn y llyfrgell mae gennym bortread hyfryd o'i gydfyriwr,
a greodd e 1938. A'n ddiweddar nes i e-bostio Robert Meirig a holi fe os oedd e'n gwybod beth oedd enw'r myfyriwr yma, gan taw ond y teitl Bristol Student oedd gen i fi ar gyfer y gwaith. A rwy'n ddiolchgar iawn i Robert Meirig bod e wedi dod nôl ata i gyda'r ffotograff yma o G. Jenkins yn y stiwdio yn barod i gael ei bortreadau wedi beintio. Chi'n gweld bod y pib a'r top streip yn cyd-fynd ar hyn yn y peintiad olew. A os oes gennych fwy o wybodaeth am y G. Jenkins yma, byddwn ni'n falch iawn i clywed wrthoch chi. Mae pob dim yn help wrth i ni cyfoethogi catalog y llyfrgell. A gwaith arall sy'n dyddio'r cyfnod yma hefyd gan John Elwyn o 1938 ydy'r tirlun hyfryd yma. Bydde John Elwyn wedi peintio'r llun yma wrth edrych allan o Felyn Mlan i rieni fe, tuag at sgwâr Adpar, pan oedd yr artist yn 22 mlwydd oed. A beth sy'n diddorol yw bod y flwyddyn 1938 yn blwyddyn hynod pwysig yr artist, yn drobwynt i'r artist, gan tad dyma'r flwyddyn y gadawodd ei bentre anedig i fynd i astudio yng Ngholeg Celf Frenhinol Llundain. A dywedodd Hywel Harris yn ei lyfr eiconig o 1983, Cymru'r Cynfas, Gorau Cymro oddi adre. A mae'r dywedad yma'n cyfleu gwaith John Elwyn i'r dim, achos i deimlad o hireth tuag at Adpar, oedd yn ganolog i waith yr artist trwy gydol ei yrfa. O'n i'n adnabod yr adeilad yma chi'n gweld ar ddiwedd y rhewl yn yr peintiad fel clwb rygbi Callnedd Emlyn pan o'n i'n tyfu fyny. Ond yn ystod ieuenctid John Elwyn, dyna oedd y lamin, tafarn y lamin, oedd yn lle canolog iawn i'r gymdeithas i gwrdd. A yn ystod ffeiriau, ar ŵyl fai, ffeiriau ffwrdd Medi ar Dolig, y ffermwyr yn dod i cyfnewid a prynu anifeiliaid, ac yna bydden nhw'n selio'r ddel dros beint yn y lamin. Felly oedd e'n lleoliad pwysig iawn i'r gymdeithas. Felly, yn ystod blynyddoedd yr artist yn Llundain, oedd e'n medru ymweld â nifer o reelau byd enwog, gan weld nifer o weithiau eiconig gan artistiaid megis Cézanne, a byddai'n cael dylanwad mawr ar ei waith gan gynnwys ar ei hunan bortreadau fel yr un a welir yma. Oedd yr artist yn gweld Llundain yn lle gorhyfedd ac yn amlwg yn wahanol iawn i gefnwlad Cymru, a byddai fe'n dychwelyd yn aml iawn i Adpar yn ystod ei wyliau coleg mwyn medru gweld ei deulu a helpu allan ar y felyn. A mae gennym ni o fewn casgliadau'r llyfrgell y portreadau hyfryd yma creu John Elwyn o'i deulu pan oedd e adre yn ystod ei wyliau colegau. A ni'n meddwl bod rhain yn hyfryd iawn yn dangos bywyd personol John Elwyn a'i deulu. Ac yn ystod y cyfnod yma hefyd, fe ddatblygodd John Elwyn diddordeb mawr mewn barddoniaeth Gymreig ac eingl Gymreig. A hoff bennill John Elwyn oedd Fern Hill gan y bardd enwog Dylan Thomas. Mae'r pennill yma wedi seilio ar wyliad bardd ar fferm Modryb ac ewyth yr Dylan Thomas sef fferm Fern Hill yn Sir Gyfyrddin yn ystod y 1920au. A dyma darn o'r pennill gan Dylan Thomas I chi gael clywed. And as I was green and carefree, famous among the bands, about the happy yard and singing as a farm was home, in the sun that is young once only, time let me play and be. Golden in the mercy of his means, and green and golden, I was huntsman and herdsman. The cows sang to my horn, the foxes on the hills barked clear and cold, and the Sabbath rang slowly in the pebbles of the holy streams. Oedd John Elwyn fel Dylan Thomas yn hiraethu am cefnwlad Cymru yn ei gwaith. Oedd gan John Elwyn hefyd ddiddordeb mawr mewn athroniaeth a seicoleg, a nath y diddordebau yma at gyfnerthu deimladau heddychlon tuag at rhyfel,
a daeth yn wrthwynebydd cydwybodol tuag at yr ail rhyfel byd pan gafodd y rhyfel ei gyhoeddi'n Medi 1939. Ac felly, ath yn 1939, ath John Elwyn i weithio gath ei gyflogi fel gweithiwr coedwigaeth am 4 tymor uwchben Cwm Pont Rhyd y Fen yng Nghwm Nedd, a daeth e hefyd yn aelod o gymuned y Crynwyr yng Nghaerdydd yn ystod ei gyfnod yno. A rhai o fy hoff weithiau i gan John Elwyn sydd gennym o fewn casgliadau llyfrgell ydy'r rhai yma sydd yn dyddio o'r 1940au. A dwi'n hoff iawn o'r rhain gan fod ganddyn nhw arddull cryf iawn o neo-rhamantiaeth iddynt. A fi ddim yn meddwl bod lot o bobl yn ymwybodol o'r gweithiau yma, felly mae'n da iawn gallu arddangos nhw heno i chi. Byddai'r gweithiau yma wedi cael ei dylanwadu gan dirluniau Graham Sutherland a greodd Sutherland yn Sir Benfro yn y 1930au. A fi'n cofio gweld enghraifft o'r gweithiau yma o astudiaethau coed John Elwyn o'r 40au wedi cael ei ddangos yn yr arddangosfa hynod ddiddorol rhamantiaeth o fewn y tirlun Cymreig yn y MoMA yn 2016 a gradwyd gan Dr Peter Wakelin. O'n i'n hoff iawn o'r gweithiau pan nes i weld nhw yno. A nid oedd John Elwyn yn ymwybodol iawn o'r mudiad cryf o artistiaid neo-rhamantaidd a oedd yn Llundain cyn iddo adael Llundain i fynd i Gwm Nedd, ond oedd e wedi gweld rhai o beintiadau rhyfedd Edward Bwra wrth ddechrau fewn dirluniau sorealaidd. Oedd gweithiau'r artist neo-rhamantaidd yn aml yn cynnwys ffigurau o fewn tirluniau oedd gyda theimlad go ddigalon iddynt. Oedd lluniau'r mudiad neo-rhamantaidd yn aml yn crybwyll effaith yr ail rhyfel byd ar y tir ac ar ddynoliaeth. Oedd ei gweithiau hefyd yn medru bod yn fwy o ymateb cyffredinol i dirlun a hanes Prydain. Byddai'r gweithiau yma a grëwyd gan John Elwyn wedi cael ei dylanwadu gan amser yr artist yn y goedwigaeth a hefyd yn ymateb yr artist i'r ail rhyfel byd ac effaith rhyfel ar natur. A dwi'n meddwl bod nhw'n gweithiau hynod cryf gan yr artist. Oedd y gweithiau yma hefyd yn ymateb i'r straeon erchyll a glywodd John Elwyn am y gwersylloedd Natïaidd yn Belsian ac Auschwitz hefyd. Y greodd mwyafrif rhain mewn gwash, inc, crayon a dyfr lliw. A mewn cyfweliad gyda'r hanesydd celf Peter Lord o 1995 sydd gennym fel recordiad sain o fewn archifau llyfrgell, fe nododd yr artist ei fod wedi creu'r darluniadau yma gyda'r syniad o'i datblygu efallai mewn i cefndir ar gyfer cynhyrchiad bale, o'n i'n meddwl oedd yn ddiddorol, gan oedd yn ymddiddori mewn bale ar y pryd. Felly, yn ystod y cyfnod yma, nath John Elwyn hefyd dod yn gyfaill ar bardd o ferthyr Tidwell Glyn Jones, a oedd Glyn Jones hefyd yn cyfaill ar artist Dylan Thomas. Mae gennym y bortread hyfryd yma o honno fewn casgliadau llyfrgell. Daeth John Elwyn yn edmygwr mawr o waith Glyn Jones yn enwedig ei gyfres o straeon gyda'r teitl The Blue Bed arnynt sydd wedi selio'r brentyndod Glyn Jones yng Nghymru. A nododd John Elwyn y canlynol yn fy môn rwy'n hyn ffasiwn a rhamantus ac cyn i mi gychwyn gweithio ar beintiad, mae'n rhaid i mi gael rhyw ysbrydoliaeth o'r tu fas. Fel cawod y law yn ebryll neu efallai linell o farddoniaeth. Rhywbeth i'w wneud y dychymyg symud a dechrau creu drych o feddyliau am myfyrdod y deimladau. Yna mae'n well peidio gwybod union beth wneith ddilyn. Gadael i'r peintiadau gymeryd drosodd mewn rhyw ffordd. Mae'n wastad obaith y bydd rhywbeth diddorol yn digwydd os ydy hyn yn cymryd lle. Wedi'r rhyfel dod i ben, fe ddychwelodd John Elwyn yn 1946 i astudio yng Ngholeg Celf Frenhinol Llundain, beth sylweddolodd fod i'r agolwg ar fywyd wedi newid yn sylweddol yn ystod blynyddoedd y rhyfel yn naturiol. Ac felly oedd dim modd iddo gofynnu ar le oedd wedi gadael ffwrdd cyn y rhyfel yn ei waith. Yn 1948, dechreuodd denu sylw yr noddwraig celf Cymreig nodedig Winifred Cwm Tennant. Derbyniodd artistiau 50 llythyr oddi wrthi hi yn ystod ei yrfa a chedwyr rhain o fewn casgliadau'r Llyfrgell Genedlaethol.
Roedd Winifred Cwm Tennant, neu Mawr Nedd, fel adnabyddir hi wrth ei enw gorsedd, yn noddwraig Cel Cymreig blaengar iawn, fe gyhoeddodd yr hanesydd Cel Peter Lord llyfr arni yn 2007. Fe ddaeth hi'n brynwr swyddogol celf i Llyfrgell Genedlaethol yn 1901 gan prynu gweithiau gan gynnwys rhai gan John Elwyn, Gwen John, Cyffin Williams, Kevin Walters i enwi o'n rhai gasgliadur oriel. Roedd hi bob tro'n awyddus iawn i cefnogi artistiaid cyfoes ifanc Cymreig, oedd ganddi hefyd ddod yn mawr mewn gwleidyddiaeth, a daeth hi'n swffragett flaenllaw ac yn feistres y gwisgoedd i orsedd y beirdd yn Eisteddfod yn ystod ei hoeth. A wrth edrych yn ôl ar ei amser o fewn y Coleg Celf Frenhinol, nododd John Elwyn mewn llythyr at Winifred Cwm Tennant ar Fawrth 8 1948. Naturally, to a young country lad, the great metropolis of London overwhelmed him, and there were wondrous things and people on all sides which fascinated him no end. As this particular young lad wanted to stand on his own feet in a Welsh way, not that this is much different to the English way, but there is a difference. The more he mixed with people in his own circles, the more convinced he became of his own way of seeing things, which really had their roots way back in his Celtic ancestry of pure Celtic blood. It became aware that there was something which he could tell the world of his country and himself through his work. True, at times all this seemed mere ferocious approach, and on occasions he met rather garrulous English critics who worshipped the most up-to-date moderns of the continent. But then the war came and all his ideals were shattered. During his time as a land labourer, he was able to reinforce his opinions and arguments about life in general, at the same time having a direct contact with the soil which appealed to him greatly. The contentment and unobtrusive ways of nature enlarged his vision generally and enabled him to see much further into the heart of things that matter. So that when the war ended, this young man possessed a new awareness of living, which he took with him back once again to the giant anthill that is London in order to finish his training. Felly, yn ystod y blynyddoedd wedi'r rhyfel, roedd orielau Llundain yn canolbwyntio ar artistiaid Saesnig a'r symudiad neo-rhamantaidd, gan roedd hi'n anodd i orielau dod ar draws gweithiau gan artistiaid o dramor yn ystod y cyfnod wedi'r rhyfel. Fe ddylynodd John Elwyn symudiad neo-rhamantaidd gyda diddordeb, ond heb ar y pryd deall pa mor tebyg oedd ei arholwg nhw ar fywyd a'i harddull nhw. Ond hefyd oedd John Elwyn eisiau ffeindio arddull ei hun. A y byd celf yn Llundain ystod y cyfnod yma yn gymysgedd enfawr o dueddiadau modernaidd o soreliaeth i gelf haneithol, yn ogystal â chelfwyd traddodiadol fel celf reolyddion yr Euston Road. Yn 1937, fe gyhoeddodd yr artistiaid William Coultry a Graham Bell o'r grŵp reolyddion yr Euston Road eu manifesto Plan for Artists, oedd yn argymell fod artistiaid yn ymarfer exploration and expression in paint by actual experience of the natural world. Oedd yn apelion fawr at John Elwyn. A gallid gweld fod yna tebygrwydd cryf iawn rhwng gweithiau John Elwyn a'r artistiaid neo-rhamantaidd fel John Minton, Keith Vaughan, John Craxton a Graham Sutherland i enwi o'n rhai o nhw. Felly, yn 1947, fe raddiodd John Elwyn o'r Coleg Celf Frenhinol ac o fewn archifau'r Llyfrgell Genedlaethol unwaith eto, ceir llythyron o gymeradwyaeth o'r Coleg Celf Frenhinol at John Elwyn. Mae un o'r llythyron yma gan ei diwtor Percy Houghton o'r Ffennaf 1947 yn darllen Mr. W.J. Davis has done good work as a painter of the figure and of landscape, but perhaps his outstanding work as a painter has been his composition, his pictures of various aspects of farm life and of his life in native Wales being thoughtfully conceived and well carried out. Felly gallid gweld mor gynnar y hyn yn ei yrfa ta gweithio'r artist oedd wedi selio ar ei filltir sgwâr yn adbar oedd yn dechrau denu sylw pobl o achos ei angerdd naturiol tuag at ei fro enedigol a'i hiraeth unwaith eto.
Felly wedi iddo raddio o Coleg Celf Frenhinol a gweithio'n gyfnod byr yn yr asiant hyrwyddo Americanaidd yn Llundain, fe ddychwelodd yr artist i weithio yn Felyn Wlân i rieni yn Adpar, ond erbyn hyn roedd ei rieni wedi marw ac roedd ei chwiorydd yn rhedeg y Felyn. Yn 1948 derbyniodd gwahoddiad i dysgu celf yn Llongborth, De Lloegr, lle dechreuodd beintio'r ardal a'r morwyr lleol. Ond unwaith eto dechreuodd ar ôl chydig amser i ddychwelyd i beintio y thema wedi selio ar ei blentyndod yng Ngheredigion. Felly ysgrifennodd John Elwyn eto at Llyfrgell Genedlaethol am y pwnc newydd yma oedd ar fin ymchwilio'n ei waith, sef gweithiau wedi selio ar ei blentyndod yn Adpar. A mae'r llythyr yma yn rhan o archif Llyfrgell Genedlaethol sydd o fewn gysgriadau'r Llyfrgell Genedlaethol. Dywedodd John Elwyn y canlynol am ei syniad o dechrau creu gweithiau wedi selio ar ei blentyndod. I have many more ideas on these lines, which I hope one day to develop. I feel that at last I have found my metric, so to speak. I mean, I've discovered a source from which I can draw upon without relying on anybody else. But the genius part about it is that this material has been staring me in the face all the time. However, I do not suppose I was sufficiently moved mentally before now to actually put down in paint what ideas I had on the subject. A mae ymateb Llyfrgell Genedlaethol hefyd gennym o fewn archifau John Elwyn sydd o fewn y llyfrgell. Ysgrifennodd Genedlaethol ato yn Medi 1949. Your letter is very interesting. I can't imagine a better theme for a series of pictures than that concerning the days of wool and farm in Cardiganshire. And it is for you a perfect choice, figures in a landscape. In the open air, I'm so glad that this has come to you, as it were. It is a fresh subject, very matured and full of possibilities of composition and colours and design. I foresee noble results, which I am set in showing Augustus John someday. Augustus John writes to me that he's coming to see me next week. I shall name you to him. I shall not breathe to anybody the subject you've selected for your next set of paintings. Felly mae'r ffaith bod Augustus John yn taro heibio i weld Llyfrgell Genedlaethol yn dangos ei dylanwad hi yn cylchoedd celf yn ystod y cyfnod yma. Mae nifer o gweithiau creu John Elwyn yn ystod y 50au wedi selio ar ôl canolog capel Ebenezer Castledd Emlyn am plentyndod yr artist. Oedd yr artist yn arfer mynychu'r capel 3 gwaith y dydd ar y Sul, a nododd yr artist mewn cyfweliad eto yr un nath y cyfweliad gan hanesydd Celf Peter Lord yn 1995 sydd gennym fel recordiad sain o fewn archif y llyfrgell. Nath e ddweud ar ôl gwasanaeth o'r dydd Sul byddai'r holl ddiaconiaid yn ymweld â chartref teuluoedd John Elwyn mwyn trafod y bregaeth a rhoddwyd yn y capel y dydd yma. A nododd John Elwyn fod yr agwedd darluniadol o weld diaconiaid yma neu hetiau bowler tan plentyn wedi daro'n syth. A nododd fewn y cyfweliad gyda Peter Lord fod gweld diaconiaid yma fel gweld black beetles in a green field walking about in their Sunday best. Felly mae'n hynod ddiddorol bod hyd yn oed yr elfen darluniadol na wedi taro fe pan oedd yn plentyn bach yn gweld y cymeriadau yma. Nododd John Elwyn ei fod yn cofio boreau sul heilog gyda'r ffermwyr neu hetiau bowler a dynion busnesau bach yn eu coleri starch a'i siwtau brethyn cartref tywyll ar gyfer ei gwibdaeth wythnosol. Rhai o'r defnydd wedi cael ei gweu ar wahyddion fy nhad ac wedi eu teilwra gan fewythyr. Roedd yn ambell i dro gyda'r rieni yn fy nilyn ni yn pasio'r pentrefwyr eraill yn mynd i'r capeli dewisiedig. Byddem yn ei pasio bob dydd Sul mwy na heb yn union yr un fan a chyfnewid yr un sylwadau ym mhob tywydd. Oedd ymgynnull o flaen drysau'r capel ar ôl y gwasanaeth yn orfodol i bawb mwyn cloncian neu gynnig sylw am y bregaeth roedd yn newydd i chlywed. Weithiau byddai'n datblygu mewn i ddadl amryw agwedd o gredo. Ychwanegodd ar y daith cartref o'r capel efallai fod yna emyn arbennig ganwyd y bore hwnnw
a dyna'r rheswm fod dau berson brwdfrydig yn gwisgo bol LED yn cymryd saib yn ystod o'r dadl a chanu'n dawel bach yng nghanol hewl, gan bod seddi ymyl tudalennau coch neu aur eu llyfr yn ynnau. Yr artist dywedodd oedd i ailgreu sefyllfaoedd oedd yn rhywbeth mwy na chofnod syml. Nid yw hyn yn angenrheidiol yn ysbrydoliaeth, ond yn gryndwr creadigol o gynnwrd sydd yn cymell rhywun i fynegu neu ymestyn eu deimladau a gwneud datganiad gweledol mwyn ei hunan, yn annibynnol unrhyw alwad o'r le arall. Yn ei hunain, roeddent yn sylwadau heb unrhyw arwyddocâd penodol tu allan i fy myd i. Mewn ystyr rhanbarthol na plwyfol, ar yr un pryd roedd ganddynt rhyw fath o arwyddocâd byd-eang i mi. Fel nododd yr artist rhamantaidd John Piper, mae cael rhamantaidd yn medru gweld rhywbeth arwyddocaol tu hwnt i'r ystyr cyffredin, ac yn medru gweld rhyw sylw ar fywyd neu brofiad heblaw'r hyn a welir. A fel dywed Robert Meirig, roedd arddull a thechneg John Elwyn yn ystod cyfnod yma dim yn anhebyg i weithio'r artist Pierre Bonnard, sef artist oedd John Elwyn yn ei edmygu yn Coleg Celf Frenhinol yn Llundain. Wnaeth hefyd cael cryn ysbrydoliaeth o weithiau Honor Domer o lysoedd y gyfraith ym Mharis yn ystod y 14th ganrif ar 15, a hefyd gweithiau Gwystyr Cobe o angladdau traddodiadol gwarinol Ffrengig. O fewn casgliadau'r llyfrgell mae gennym hefyd gweithiau paratoadol a greodd ar gyfer y ddelwedd iconig o Gapel Hawen, Rhydlewis a greodd 1966. O fewn llythyr arall adwynu Rhydcwm Tennant sydd yn dyddio o 1950, sydd hefyd o fewn casgliadau'r llyfrgell, nododd John Elwyn, "It is strange perhaps, but I can paint imaginative compositions better when I am removed from the object of interest. This may be because one can select essential things easier and quicker when one has to rely on memory work." Felly unwaith eto mae'r elfen yna o hiraeth yn dod i mewn i waith. Erbyn y 50au oedd gweithio John Elwyn yn gwerthu'n dda, oedd e'n denu tipyn o sylw dros y ffin ac yng Nghymru. Yn 1953, daeth yn athro gelf yn ysgol gelf y Chrefft Caerwyn, lle dechreuodd unwaith eto ail ymweld â ffurflen Ceredigion yn ei waith. Mae'n diddorol fel is sôn, mae'n diddorol i nodi taw cefn gwlad heddychlon penderfynodd yr artist i bortreadu yn ei weithiau sydd wedi selio ar ei blentyndod hapus iawn yng Ngheredigion. Fel nododd Robert Meirig, roedd hwn yn thema cafodd ei wneud yn boblogaidd iawn drwy weithio artistiaid fel George Closen a Jules Basile-Lepage yn ystod y 14th ganrif ar 15. Roedd gan yr agwedd hiraethus yma gefn gwlad gwreiddiau yn y byd Victorianaidd hefyd, ac yn weithiau celf artistiaid y cyn Raffaeliaid fel gweithiau'r artistau William Holman Hunt a John Everett Millay. A fel nodys ynghynt, oedd tlodi yn broblem enfawr yng Nghymru Cymru yn ystod plentyndod John Elwyn, a oedd Castell Newydd Emlyn yn un o'r ardaloedd gyda'r rhif fwyaf achosion o tuberculosis ym Mhrydain. A fi'n anodd iawn i rieni parhau ar y felyn ar adegau achos diffyg gwaith. Ond nid dyma'r ddelwedd o John Elwyn eisiau cyfleu yn ei waith. Hyn oedd eisiau cyfleu oedd hiraeth a i blentyndod hapus iawn yn adpar yng Ngheredigion. Ond nododd yn ei gyfweliad gyda Peter Lord o 1995. "Every time I talk about my childhood, it's better, it's exaggerated." Unwaith eto, yr elfen o hiraeth oedd hynny. A creodd yr artist y gwaith iconig yma, sef Windfalls, yn 1956, a gafodd ei rhoi'n rhodd i'r Llyfrgell Genedlaethol gan Gymdeithas Celf Gyfoes Cymru yn 1961. Nododd John Elwyn fod y gwaith yma yn ymgais i beintio'r mathau o wyrdd disglair ac amrywiol welir yn ystod cyfnod heulog llachar yn dilyn cawod fawr o law yn Awst. Yng Ngheredigion, weithiau daw gwynt chwipiol gyda stor o maws sydd yn greulon i'r coed o falau trwmlwythog, gan berydd yn golli dagrau o wyrdd emerald disglair. Cesglir y dagrau hyn gan y pentrefwyr sydd weithiau'n cloncian, fel y ffrwyth cwymp gwerthfawr cyntaf y flwyddyn.
Dyma'r foment mewn digwyddiad tebyg rwyf wedi ceisio ei beintio. Nid yw'r ffigurau'n bortreadau, ond yn hytrach yn deip. A fel nododd Robert Meirig, mae rhai o gweithiau'r artist o'r cyfnod yma, fel nes i nodi, yn ein atgoffa ni o weithiau'r artistiaid, artist neo-rhamantaidd John Minton. Yn enwedig y gweithiau creodd Minton allan yn Corsica yn 1940 hwyr. Yn 1956, gwelwyd statws John Elwyn fel artist o bwys yn cael ei garanhau pan enillodd y Fedal Aur yn gelfyddyd gain yn Eisteddfod Genedlaethol Aberdâr am ei waith yma y ddôl. Mae'r gwaith erbyn hyn yn casgliad amgueddfa Cwmcynon Aberdâr, a diolch i Robin Thomas am ddarparu'r delwedd o'r gwaith yma i fi. Erbyn diwedd y 50au a trodd i'r 70au, dechreuodd John Elwyn greu gweithio gyda agwedd cryf geometrig iddynt, a oedd yn apelio toffter John Elwyn o ddarlunio a chynllunio, gan unwaith eto dangos dylanwad Cézanne ar ei weithiau. Erbyn 1960, oedd yr artist yn dal i ddysgu yn ysgol celf a chrefft Caerwynt, ond oedd yr ysgol yn dechrau troed ddysgu fwy o gelf modernaidd. Oedd hyn yn dilyn ymlaen o ddylanwad ar ddangosfa Tate Llundain o Modern Art in the United States yn 1956 ar y byd celf yn Llundain. Cyflwynodd yr arddangosfa iconig yma gweithiau fel gan artistau fel William de Cooney a Jackson Pollock i gynulleidfaoedd a hefyd Mark Rothko hefyd. Oedd hyn felly'n creu dadl rhwng cefnogwyr o gwaith celf traddodiadol a chefnogwyr celf haneithol felly. Ond nath John Elwyn ymateb yr newidiadau yma yn y byd celf a gallwch gweld hyn yn ei waith y Byd y Priano sydd gennym yma a sydd o casgliadau Llyfrgell Genedlaethol. Dechreuodd symud i ffwrdd o greu lluniau yn ddehongliad darluniadol o'r tirlun, i bod yn fwy o ddisgrifiad a dehongliad personol o'r tirlun hefyd. Dechreuodd gael ei ddylanwadu gan gwaith yr artist o Rwsia Kandinsky. Nath Kandinsky wneud John Elwyn yn ymwybodol o bwysigrwydd deall strwythur mewnol ffurfiau. Yn y 60au hefyd, dath John Elwyn yn gyfaill i'r artist Kerry Richards, a gellir gweld dylanwad ar y gwaith Byd y Priano yma, dwi'n teimlo. Oedd e'n hoff iawn o waith Kerry Richards, The Cycle of Nature o'r 50au. Felly, 1976 yn 60 oed, priododd John Elwyn gan yn ymddeol o ddysgu er mwyn canolbwyntio ar ei gelf gan ein ffeto dychwelyd i'w atgofion o geredigion ei waith. Oedd hefyd yn ddim oedd yn gwerthu'n dda iawn o fewn orielau. Nath e nodi am ei waith In the Hills Elbow. Mae gen i ddiddordeb yn sut mae preswylwyr wedi cloddio eu hunain mewn fel petai gorneli cysgodol a phenoliniau y bryniau a'r dyffrynoedd. Fe'n denir gan y ffordd y maent wedi pentyrru cerrig a'i peintio mewn golch pink glas neu ei gwyngalchu fel tystiolaeth o fywyd. Y golch lliw sydd yn pilio oddi arwalu ar ysgubordau a'r gweithgaredd ar gos y ffarm yn ystod llanw a thrau amser, hadu a chyneuafu yw fy maes dewisiedig i. Mae'n hefyd diddorol nodi taw ond tuag at diwedd y 70au dechreuodd John Elwyn wir cydnabod ei fod yn perthyn efallai i fudiad y neo-rhamantiaid, a dywedodd, os daliwch chi ymlaen digon hir, mae'n ddiddorol sut mae pethau'n dod at ei gilydd. Mi wnaeth y datganiad mae In the Hills Elbow gan John Elwyn ymestyn yr wythiau neo-ramantaidd o dirlun Graham Sutherland fy mhesion fawr iawn. Os byddwn ni ond yn gwybod 20 mlynedd yn ôl am hyn, efallai byddai pethau wedi bod yn wahanol. Oherwydd nes i erioed feddwl amdana i fy hun yn perthyn i unrhyw grŵp, na steil o gwbl. Mi oswn i wedi hoffi bod yn ymwybodol o hyn flynyddoedd ynghynt. Byddai hyn wedi bod o help i mi, ac wedi dod ar rhyw fath o hyder, oedd yn angenrheidiol i gynnal rhyw ansawdd roeddwn ni'n ceisio i gyflawni. Dywedodd Robert Meirig fod gweithiau John Elwyn yn rhannu'r un arddull ar artistiaid neo-rhamantaidd, ond bod gweithiau John Elwyn heb yr ymdeimlad falle melancolaidd na iddynt. Ond gellir gweld falle'r elfen mwy melancolaidd yn ei astudiaethau fel goed o'r 40au oedd yn ymateb i
i ddylanwad rhyfel ar natur ac ar dynoliaeth hefyd. Felly gloi, mewn cyfweliad gyda Peter Lord eto 1995, gofynnodd yr hanesydd cael Peter Lord cwestiwn hynod diddorol i John Elwyn, sef a fyddai John Elwyn wedi penderfynu peintio Cymru os y fyddai wedi penderfynu aros yng Nghymru a dim symud dros y ffin i Loegr. Ac ymateb John Elwyn i hyn oedd, fi'n meddwl y byddwn ni, ond nid yn yr un ffordd, mewn ffordd wahanol. Chi'n gweld rwy wedi bod yn peintio di allan i Gymru, gyda physbectif hirach, ac fel rwy'n gweud o hyd, mae beth rydych yn meddwl am fel arfer yn dod i'r arwyneb wedi tipyn o feddwl a dyfnder fel hufen. Rwy'n meddwl y byddwn ni, ond mewn ffordd gwahanol, efallai yn well, ond dwn i ddim. Felly, diolch yn fawr am wrando, a nawr allai wahodd unrhyw cwestiynau fewn trwy chat. Mae'r icon chat ar Zoom i chi, os hoffwch chi anfon unrhyw cwestiwn. Yn y cyfamser, na jyst nodi, nos Iau hyn, bydd Rhydian Davies yn siarad ar ran llyfrgell ar Zoom a Facebook Live ar sut i chwilio casgliadau'r llyfrgell yn effeithiol. Ac yna noswaith nesaf am 5 o gloch eto, cofiwch ymuno gyda Rob Phillips, archifydd yr Archif Wleidyddol Gymreig, ar gyfer ei ddarlith ar sut mae merched wedi cael eu portreadu o fewn Archif Gwleidyddol y Llyfrgell. Felly, na i jyst edrych i weld os... oes unrhyw negeseuon. Sy'n edrych i weld. Rwy'n yn gofyn os oedd yn siarad Cymraeg, oedd yn siarad Cymraeg yn rhugl, gath ei fagu yn y iaith Gymraeg, a oedd yr iaith yn bwysig iawn iddo fe trwy gydol i oes, fi'n gwybod na. Sut oedd lluniau John Elwyn mewn y llyfrgell trwy rhoddion fel Casw o'n i'n sôn am, nath nhw rhoi windfalls i ni wedi prynu gweithio fe ar hyd i yrfa hefyd. Ac felly ni wedi cael perthynas agos iawn gyda John Elwyn trwy gydol i yrfa. Os hoffech chi rhoi unrhyw adborth i'r ddarlith yna, mae croeso i chi wneud trwy'r link i'r adborth. Diolch yn fawr am sylwadau credrych chi. Na ni, na i gloi nawr, felly diolch yn fawr iawn unwaith eto am ymuno gyda fi. A cofiwch ymuno gyda Rhydian Davies yn nos Iau hyn a Rob Phillips noswaith nesaf. Diolch yn fawr.